Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los! 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Fang jetzt an zu bremsen. Fang jetzt an zu bremsen.